Hunto ku nos den studio nan tambe nos tin nos nan di 1 3 1. Awe nan bin trese kosnan bon pa nos. 1 3 1. Boso di komo awe ta djabièrnè. Nos tin hunto ku mi tambe meneer James. James Snake, right? Meneer ta bin um, Snake di Dakota of? Ah, pesei we can man, we can man. Pesei la puntraba ori. Ah, ok, ok. Pesei la ok, puntraba ok, ori, ok, aha. ok. Wel, meneer um, James, contanos um, kiko ta trese bo, kiko ta trese bo persona awe mainta ki nan cerca nos? Primeramente mi kier a gradici bosnan pa e oportunidad pa loke ta por ta sinta awe den programa. Bon dia, bon dia tambe na tur e oyentenan. Awe nos ta haci un bishita pasobra nos den cuadro di duna informacion na comunidad tocante di un di e proyectonan cu nos a caba di lansa djaluna cu a pasa ey. Ta trata eigenlijk di lo siguiente, un proyecto cu ta yama Dakota in Blue cu ta un proyecto pa concientisacion di e mucha, e hoben y e comunidad den su totalidad. E ta asina aki cu datosnan internacional ta mustra bo. Ku nos mucha ku nos hoben ta bou di, ban bisa asina aki, preshon di loke ta nan salud mental. Datos internashonal ta mustra bo tambe e ta pasa bou di mucha muhé i mucha hòmber, pero sinembargo ta e mucha hòmber hopi bia tin e difikultat pa buska ayudo na momento ku tin mester di ayudo, na momento ku nos ta papia di un mental health issue. Basá riba esaki, basá riba ku nos den novèmber ku ta di luna eigenlijk di derecho di mucha, Tambe dia diesnuebe ta dia di hende homber, dia 20 ta dia internacional di derecho di mucha. Tur esaki hunto banda di esei Elmar cu ta cumpliendo 75 aña iluminando e pueblo di Aruba y tambe SV Dakota caminda cu bo tin un 200 mucha cu hoben practicando deporte y deporte ta un di e facilitadornan eigenlijk di loke ta salud mental. Dus no cu tin problema, pero eigenlijk deporte ta stimula eigenlijk cu nos por ta mentalmente saludabel tambe. Mirando esaki, tres organisacion a uni pa asina aki bin cu un campaña di concientisacion. Anto asina aki nos a presenta Dakota in Blue. Dakota in Blue ta encera cu pa e luna di november 2025, ekipo di Dakota cu tin algo mas cu 75 aña participando den nos futbol local den diferente division ta laga e color conoci gel cu preto un rato anto pa luna di november nan lo ta bistiendo e jersey blauw cu ta tipifica den e caso aki e campaña Dakota in Blue asina aki poniendo extra luz riba loke ta tambe e derechonan di mucha. Artíkulo 24 ku ta bisa ku e mucha mester haña salud eigenlijk na momento ku e tin mester di esaki. I asina ki konsientisá mene m'a bisa e mucha, e hóben i e komunidat di Aruba den su totalidat e importansia pa ta mentalmente saludabel i tambe e importansia pa na momento ku bo ta sinti ku mi tin un problema ku esaki ku bo no ta bo so. E ta importante nos tin kombersashonnan tur dia. Ke sta mas serka di nos i na momento ku nos ta sinti fan mi ta mi so, e ta importante pa e mucha ku e hoben sa tambe ku tin un liña di telefon ku ta e un tres un ku tur dia nan por komuniká kuné i asina aki tambe wòrdu dirigí por ehèmpel na instansia konserní na momento ku tin mester. Korekto. Wow, tremendo. Awo mirando e kampaña aki tambe i e collaboration, meneer lo por konta nos un tiki di un tres un? Sigur, un tres un, por sierto, binti seis, 20 di novèmber awor aki, Nos ta cumpli 26 aña. 26 aña pasá ta ta prome bia cu un mucha akinan na Aruba a lanta e telefon. El a marca e number un tres un. E telefon a ring y nos a dun'e asistencia. Na binti bintidos nos a cuminsa cu e mesun servicio aki pa e mucha di Boneiro, Saba y Sint Eustatius tambe. So esey kier men e muchanan na Boneiro, Saba y Sint Eustatius tur dia for di dos or pa seis or di tardi nan por yama E mesun kos ku e muchanan di Aruba ta hasi, nan tambe por yama e asina aki, risibí informashon, sosten emoshonal òf un konseho, por ehèmpel. Banda di loke ta e telefòn, bo ta konosí hopi pa loke ta e telefòn, i e mucha ku e hóben ta desaroyá asina liher. E mucha di awe no ta esun di 26 aña pasá ku nos kuminsá aki dos añanan ta otro atrobe. Esei ta pone ku komo organisashon bo tin ku keda move tambe ku nan, i esaki nos a hasi durante 26 aña. Banda di telefon a bin por ehempel sistema di email, banda di dje a bin sistema di chat, banda di esei pasobra bo por imagina bo e telefon, email ku chat en prinsipio ta abri pa di dos or te ku seis or e tardi, pero algo por tuma lugar despues di seis or e tardi tambe. Nou, nos ta mira ku nan ta buska informashon aki tambe via di nos website. I tambe nos ta un organisashon ku ta traha tur dia den skola na Aruba. Nos ta traha ku tur skol di tur schoolbesturen. Bo por wak for di un ocho ora di mainta te ku un dos or di atardi ku lecture, workshop en project. Esaki ta un manera di eigenlijk inverti den un persona. Nos ta kere ku na momento ku e mucha ku e hoben tin informashon, huntu ku su famia e por por tuma miho desishonnan pa su mes i su famia tambe. Esaki ta bai evita ku e ta bai kai den problema eigenlijk. Si e ta den problema kaba òf e no ta den problema, e ta risibí un informashon, e ta hasi uso di esaki. Den mundu soshal importante pa menshoná, informashon ku nos tur a òf ta risibí ta informashon sustainable. Bo ta us'é komo mucha primeramente, bo ta bira un hóben bo ta sigui us'é, bo ta bira un adulto bo ta us'é pa bo mes i despues bo ta bira mayor tambe bo ta us'é pa bo yunan tambe. Esaki ta importansia, esaki nos ta mira komo invershon ku ta pasa generashonnan. Anto esaki nos ta hasi ku hopi plaser. Meskos nos ta bisa hopi bia, e persona ta pensa mucha ke hoben ku tuma kontakto ku un trisun ta solamente problema. No, e ta un invershon ku ta wòrdu hasi ku informashon por ehèmpel, i esaki ta pone ku gemiddeld ku bo koi tur e instrumentonan nos ta yama nan i pone nan huntu, bo ta papiando di pa aña nos tin un 12.000 kontakto ku mucha hoben, profeshonal i tambe mayornan den nos komunidat. Nos ta asina contento cu esaki, pasobra atrobe e no ta negativo, e ta juist positivo cu bo por inverti den persona pa medio di informacion. Mi tin un remarke un oyente a manda puntra si el a bisa mi bon dia Cool FM. Meneer Snake por duna un conseho na Nair kiko por bisa nan yu of hasi si e mucha kisas tin un angustia? Bon pregunta. Wak, na mi kuminsá asina aki, ora ku nos ta mira nos datosnan, banda di nos datosnan, pa menshoná nos ta den skolnan, mi a bisa, bo ta hiba diferente kombersashon ku e mucha ku e hóben. Banda di esei nos tin un jongerenraad, esaki ta un komishon di hóben ku ta duna nos gevraagd ongevraagd advies. Nan ta duna nos informashon di kiko tur ta bibando bou di mucha. Pasobra asina aki ta zòrg pa komo organisashon bo no kana bai muchu leu di e mucha ku e hóben, pa bo juist sa kiko ta pasando ku nan, bo den kombersashon kontinuamente ku nan. Nos ta hasi diferente focus group den komunidat ku nos mucha ku nos hóben, so bo ta tende hopi di nan kiko tur ta andando. Nou, un un di e kosnan ku bo ta mira ta bin hopi dilanti bou di e mucha ku e hóben, nan ta bisa bo i e palabra hopi konosí bou di nan, anxiety. Ya? Ora bo bai un tiki mas leu, ku bo puntra nan, ok, di unda esaki ta bin, bo ta mira ku nan ta bisa bo hopi biaha, E verwachting ku tin di mi wat betreft mi onderwijs, ku ta na skol of ku ta na kas. Dus kiko mi tin ku bai presteer, kiko mi tin ku haal en dergelike. E mucha ku e hoben ta bisa bo sa, na skol ta wòrdu verwacht asina hopi di mi. Hopi bia bo ta tende wòrdu aki muchanan, bijvoorbeeld na kleuterschool kaba tin presentation ku nan tin ku duna. Nou, esei por ehèmpel, yes, precies, korekto. Ya. Banda di esei, for di kas mes tambe, e verwachting ku e mayor ta pone, no? O nos tin ku kòrda tambe ku nos ta biniendo for di, ban bisa, e mayor ku kisas tabatin un basisschool. I awor aki nos tin hopi mas mayor den nos komunidat ku tin un mbo, ku tin un hbo, ku tin un un wo, por ehèmpel. Nou, esei kier men e benchmark ku e mayor ta pone pa su yu tambe. Ta Einan mi kier haltu. bo yega. Si. Si bo bai wak antes hopi bia tambe ta benchmark ta wòrdu poni, pero e ta tin mas te make ku ban bisa mene un kind of luxe. Mi yu ta bishita tal skol, anto mi ke brag about esei por ehempel. Awor aki e ta mas e benchmark di e mayor ta wòrdu poni bek pa e mucha tambe. Esei ta un di nan i e mucha ke hoben ta bisa bo tambe gewoon van kon ami ta mira e mundu di mayan. Mi loke ta den e mundu kaminda e manera e ta moviendo awor aki, guera na Ukraina por ehempel ku Rusland, Gaza ku Israel en dergelike. Nou, tur esaki ta sòrg por ehempel nan ta bisa bo pa e anxiety ku nan tin. Nou, kiko ta importante? Importante ta pa nos bai na básiko. Importante ta e kombersashon di tur dia. Internashonalmente literatura ta mustra bo dies minüt di kombersashon tur dia ku bo yu kaba ta sufisiente. E ta about e quality i no e quantity. Pasobra mi sa mayornan ta traha hopi, mayornan ta enkele traha pa asina ki por provení pa nan famia. Hopi biaha nos ta pensa e yu kier e e nieuwste gadgetsnan ku a sali, e Jordan en dergelike. I e mucha ta bisa bo no, mi ke tempu ku mi mayornan. Mi ke hunka mens erge nit ariba un chabiá na atari anochi ku mi mayornan ariba na mesa. Mi ke hiba e kana den den naturalesa ku mi mayornan hiba e kombersashon. Nou, nos tin ku bai bèk einan. Nos tin ku bai kombersá, duna nos yunan e konfiansa. Awor mi sa e no ta fásil pasobra tur mayor lo bira bisa mi, sí, tur dia un or ora mi buska mi yu for di skol, Mi promé pregunta ku mi ta hasié ta, Kon a bai awe? I mi yu, esei ta konta pa tur mucha ta kontestá nan, Bon, malo òf laf. Esei ta e kontesta ku ta wòrdu duna. Pero esei no ta un sintimentu. Tin mas patras di e bon, tin un pakiko bon, tin mas patras di e laf di e malo. Nou, einan nos tin ku yega. Awor, kiko bo ta mira den nos komunidat tambe, spesifikamente aki na Aruba, hopi bia e mucha tin un asumsi di mi ta den un problema, por ehèmpel, anto mi mayor ta bai mata mi, mi mayor ta bai rabia ku mi. Straf mi, kita mi telefon. I no presisamente esei kermen ta bèrdat, pero esei ta e pensamentu si ku nan tin. Anto hopi bia esei por a bin pasobra nos tur ta hende, so nos tur tin un dia ku no ta bon. Anto por e di, por ehèmpel, nèt e dia nos a eksplot riba yu, su pensamentu ta, oh, e tema aki mi no por bai bèk serka mi mama ku mi tata kuné. Pasobra anto e ora e muraya ta wòrdu lantá, por ehèmpel. So ami tin ku zòrg komo mayor kon mi ta bin bèk e otro banda di e muraya ei. Mi ta keda mayor si, bo ta keda. Edukashon ta dos kos hopi importante, duna hopi amor i restingí. Pone bo reglanan. Pone bo norma i balor di bo famia, di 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 bo hogar, anto asina aki guia bo yu. Anto e ta hopi importante e kombersashon ai tur dia. Awor por ehèmpel, un di e kosnan bo ta mira ta trahando basta bon, en plas ku mi ta puntra mi yu kon a bai awe, anto mi ta puntr'é por ehèmpel, bo ke splika mi kua tabata e mi e momento ménos bon awe? Anto e ta bai duna bo ku hopi mas kontenido. E ta bai splika bo, por ehèmpel, durante di pausa ora yu mucha kier a hunga ku mi, Na momento ku mi a skucha ku mi a haña un onvoldoende, nou, e ora ta duna bo mas informashon di kon su dia bai. Bo kier splika mi kua tabata e mihó momento di dia awe, por ehèmpel. Nou, importante ta pa nos bai bèk na basic, ku ta e kombersashon tur dia. Kombersá ku nos yunan, papia ku nan, laga nan konosé nos ken nos ta, ban konosé nos yunan mas mihó, pasobra ora tin problema e ora ei, mas fásil, mas lihé nan ta yega serka nos. I bisa nos van, Mi no ta sinti mi bon, mi ta sinti mi angustiá door di esaki, door di esei. Korekto. Korekto. Ok, bayendo bek riba loke ta el mar ku ku Dakota. Ma wak ku bo a bin ku un kop blou. Mi ta asumí ku esei ta un jersey pa mi. Na mi wak. Ah, di kiko? Laga nos wak. Ai, leuk. Pa nos pone den e kamera asina aki. Nice. Esaki a bira e jersey. Ok. Color blauw, bo ta mira e logo di Elmar riba dje, esun di Dakota mes y tambe di Un Tres Un. Y mi nema bisa e ta un campaña caminda cu nos ke concientisa. Cora hopi bia nos ta papia di salud mental, eigenlijk salud mental ta positivo ora cu nos ta mentalmente saludabel. Pa cada persona con mi ta yega n'esey por ta otro. Ami por ehempel. Tur mainta, un mainta mi ta kore shete kilometer, e otro mainta mi ta kanda den naturalesa, esei ta traha ku mi. Bo tin personanan ta hasi yoga, bo tin personanan ta meditá, tin personanan ta den nan tuin, por ehèmpel, mainta ta duna nan mata awa, kombersá ku e matanan. No, pa nos tur e ta traha otro. Enton ta importante pa nos kada un para ketu na esei di kiko ta traha ku mi pa trese mi den balansa pa mi por bai ku e dia. Anto asina aki tambe transmití esaki na nos yunan, kombersá ku nan, splika nan. Wak, e ta importante pa nos para ketu ku mundu òf bida, problema ta parti di bida, reto ta parti di bida. So nos no por bai eduká nos yunan komo si fuera esei no ta bai pasa. Loke nos tin ku hasi ta nos tin ku prepará nan pa e retonan. Ya, ku e bon intenshon mi ta mira ku na Aruba mayornan eigenlijk tur problema ku nan yu tin, nan ke solushoná e problema pa nan yunan. Pero eigenlijk mi no a siña mi yu e ora di solushoná problema. Mañana e ta bira diesocho aña, mi ta bisa bo, bo ta homber ku muhé grandi, bo mes por hasiel, pero mi no a siñ'é nunka di solushoná problema. Nos ta mira esaki ora, por ehèmpel, nos hóbennan despues ta tuma e desishon di bai studia na Hulanda, anto bo ta mira kuantu opleiding ta wòrdu kambiá, por ehèmpel, nan ta kai den retonan mas grandi. Pasobra nunka nos no a prepará nan eigentlik pa retonan di bida ku ta ku ta normal. Anto einan nos tin ku bai over. Mi sa komo mayor bo no ke bo yu ta den problema. Mi sa komo mayor bo ke pa problemanan ke por enkontrá su mes kuné, ku ta ku amistat, ku ta na skol en dergelike, ke wòrdu solushoná. Pero ta importante pa tur ora ke ta bin ku e problema, nos ta dun'é e guia kon bo ta bai solushon'é. Anto e ta bai bèk su mes, e ta tuma e stapnan, e ta bin bèk i mi ta bolbe puntr'é kiko a pasa, kon a bai, kon e kombersashon ku e dosente a bai. Na Aruba e ta hopi biaha ku e mayor mester tuma e telefon bai yama skol òf ta yega drenta kura di skol. No, nos tin ku prepará nos yunan pa nan mes bai om ku e retonan ei, pasobra nos ta siñando nan e ora ei kon bo ta para pa problema ku reto ku bo ta bai enkontrá den bida i kon bo ta solushoná. Anto e ora nan ta haña e eksperensia aki i nan ta mas mihó prepará pa bida. Algu tambe ku mi ke pone aserka ta bayendo bèk na e parti unda ku Meneer Snake a bisa over di nos komo persona, nos tin ku buska nos manera kon pa nos Calma, cada ken ta busca na manera di medita of un ta bay trin, un ta cu. Mester corda tambe cu nos yunan, nos muchanan ta un otro persona, no pasobra abo. acostumbrá asina, abo haci asina aki, e mucha tambe tin cu bay asina. No. Esey tambe ta algo cu hopi, Correcto. hopi ta haci. Bo sa bo ta menciona algo hopi importante, no? Por ehempel, un di e proyectonan cu nos tin ta yama Best Dad Ever. Hende hombernan ta participa den e proyecto cu ta tata of futuro tata. Anto nan ta siña pakico ta importante pa mi ta den bida di mi yu. Por ehempel, e tin hopi, e famia ta gana hopi. Na momento ku e tata ta involukrá, por ehempel, nos ta mira ku hopi problema den futuro di e mucha ta wòrdu kitá for di mesa, ban bisa asina aki. Banda di esei tambe bo tin rolverdeling den e famia. E hende muhé tambe ta haña e oportunidat pa e por hasi kursonan pasobra e tata ta involukrá den bida di yu, por ehempel, pa e mes por traha riba su salud, por ehempel. I bo ta mira tambe na momento ku tatanan ta involukrá den bida di nan yunan, na trabou nan ta bai hopi mas mihó. Estudionan ta mustra bo tur esaki. Ke men e ta win-win-win situatie. Anto einan bo ta mira tambe hopi bia ku e tata ta konsiente, mi por tin dos, tres yu, pero kada un ta diferente. Kada un ta di un diferente persona. Asina Nan ta lanta ami. bou di e mesun dak, pero Sí, kada un sí, ta sí, diferente. sí, sí. Ami mes ora ku mi tin asina hopi trabou, mi tin asina tantu kos den mi kabes. Ok, mi ta bay tuma un momento pa mi, manera nos a bisa, pa mi relax. Mi ta, mi ta prefera di pas'é cu nan, bay haci algo leuk, anto e ora bo ta mane. Mane un uitje. Si, Precies, si. Mi ta, bo ta, precies. bo ta feel ok, bo ta gewoon, y scucha nan, no? Scucha nan. Precies. Gewoon e minimo cos, por ta algo di, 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 di school cu juffrouw of un, un, un les cu no a bay mucho bon, bo sa. E ta gewoon hopi importante pa bo hasi ku Korekto, muchanan. korekto. I bo sa nan ta apresiá esei asina hopi i hopi bia nos ta pensa ku nos tin mester di hopi sèn pa nos hasi nos yonan kontento. No, Ta. no, bo no mester. Bo no mester di Ya, plaka. no. No. Bo, bo ta un, meneer bo bisa Just un a- uitje un rato, un kombersashon, un ijsje un rato asina aki, bo ta gana masha hopi mes. Bo ta Sí. kreando eigenlijk un bon relashon entre abo ku bo Abo yu. ku e muchanan. Kòrda nos yonan nan selebro ta den desaroyo. I bo tin diferente stadium di esaki. E temporada mas dificil ta diestres pa diesshete aña. Cu ora nan ta mas pafó e ora ey. Tin diferente cos ta andando. E peer pressure negativo ta bin hopi dilanti. Nan for bay for di basisschool pa voortgezet onderwijs. Loke nan ta ta Curpa. scucha, corecto, juist. Loke nan ta ta scucha di dje, nan ta cuminsa mira e awor. Mira e awor, Na si. basisschool nan scucha di droga, alcohol, sexualidad. I awor aki nan ta bai wak den nan Bai wak, face. sí. Anto mi tin ku prepará nan p'e momento ei. Ya, anto ora ku bo prepará nan, ora ku bo tin un bon bonding ku nan, ku bo a krea esaki, bo a bisa, promé ku el a nase kaba, fe ora ku e dama bira bisa bo van, ey, mi ta espera di un yu. Anto ku bo a kuminsá papia ku e bariga en dergelike, bo ta bezig ta kreando e bonding Un aki. bond, sí. Anto e bonding Sí, aki sí. ta asina importante p'e momentonan difísil, pasobra e sa serka ken mi tin ku bai buska safety. Anto e ta yega bek serka bo buska safety. Nice. Ja? Nice, nice, nice. Hopi danki, hopi nice, hopi nice. Meneer Snake, mi ta duna bo oportunidad asina aki tambe pa invita e pueblo di Aruba nan tambe y tambe pa loke ta e bunita uniform aki cu bo a trece pa mi. Hopi danki. Hopi, hopi danki, Dakota. Ey, bo sa cu Dakota Ki to. dia nan ta hunga? Meneer tin e schedule toevallig? Sí. Pa nos por bay wak nan hunga den e t-shirt blauw. E ta asina aki, loke nan haci ta Zowel Division Honor ku U 20 ta usa e jersey. Ok. So Division Honor ta hunga mayan Ok. kontra di Nacional. Esei ta e prome wega ku nan ta bai bisti e jersey blou. Nan ta bai gana. Sí, normal. Gana di. Normal. Normal. Pa ke ta hunga? Den e kampaña aki mi tin ku bisa tambe ku AVB a join e kampaña. Nice. AVB a ta bai zorg tambe den e kaso aki pa rondom e veld tin bo mester actividadnan cu bo ta mira bek e campaña aki. Nice. So atrobe nos ta hopi contento di positivamente por pone atencion den e caso aki e importancia di ta mentalmente saludabel. Cu e mucha cu e hoben e comunidad den su totalidad y atrobe mi ta bisa deporte ta un di nan asina importante. Hopi. Doesn't matter cua deporte. Deporte ta zorg pa nos por ta stabil ban bisa asina aki pa nos por ta mentalmente saludabel. Y asina mes na momento cu nos por encontra nos mes cu un problema, paso mene mi a bisa problema cu reto ta parti di bida, e ta importante, mi sa cu e no ta facil, pero e ta importante si pa nos sa cu e ta importante pa nos tin sikiera un persona cu nos por combersa cune. Y caminda cu nos no tin un persona, caminda cu nos no tin e confiansa den persona, por ehempel, e ta importante pa e mucha cu e hoben sa tambe cu tin un liña di telefon, cu e number ta un tres un, y nan por comunica cune, y asina aki hunto nos por busca solucion, ban bisa, na momento cu tin problema. Wow. E no ta bai solamente pa salud mental, pero si bo salud, dus as in pa e problemanan, pero tambe si bo mental health ta bon. Bo ta trata hende mihó tambe. Precies. Bo ta sinti bon di bida tambe en Precies. general. Dus e ta much bigger than Yes. kon pa deal ku sierto Korekto, kosnan. korekto. E ta importante ku nos tur ta mentalmente saludabel tur dia. Korekto. Pa nos mes, pa nos famia i eigenlijk pa nos trabou tambe. Korekto. Dus ta klopt ku bo ta bisa, ja. Hopi biaha esun ku ta manda dede via bentana paso algo a pasa pafó ta pasobra e ta pissed, e ta angry, algo a pasa. Bijvoorbeeld. Dus, of esun ku ta los pinto. Bijvoorbeeld. Tambe. Kijk, duidelijke Sí. voorbeelden dan. Ja, Sí. is korekto. Korekto. Sí. Juist. Dus, tiki pasenshi riba kaminda, mensen. Sí, sí, sí.